SME dan sa pei Sesel i pe al ver son lanmor. Si i mor dousman, pa nou lafot. Si i mor vit osi, pa nou lafot. Si i mor dousman, pa nou lafot. Me si i mor vit, pa nou lafot osi. E le 26 Novanm, dan 20 zour, nou pou montre li laraz SPPF, Lepep, United Seychelles, solda, solda René. Pou pran zot e met zot dan en pi perdi. E ler zot pe anfonse dan zot prop malpropte, ki nou fer? Nou lev nou lanmen anler e nou dir, no turning back, kit li la menm. Mon demann mon lekor, ki problenm sa bann dimoun ki pe dir kit li la menm? Eski zot latet i ankor bon, sa bann boug? Zot pa fou konmsi pouso, latet ki pa bon. Sa bann dimoun, se bann pti bout piti ki pe sey aprann avek Ale Patrick. Parey Angle i dir, you either put up or shut up. Atansyon, sa ki zot in gannyen, i sap zot. E dezormen bann ki pa kontan, mon pe monte State House. Tou bann ki le sanz sa direksyon pou fini dan rigol anba en pon. Sa dernyen 5 an, lopozisyon, anndan dan Lasanble e menm an deor Lasanble, in annan zis en bi. Sa, se pour met retar dan progre pei. Kritike in zot lapriyer toulezour pandan sa 5 an, san ki zot anmenn okenn propozisyon ouswa solisyon pour avans pei devan e fer lavi sa pep pli meyer. Ozordi, Sesel pe bouz devan. Malerezman, i annan ki pe anvi nou retourn an aryer. Letan, par egzanp, nou pe tann bann langaz ki viz ver viktimizasyon, dimoun ki pou ganny pouse. Letan Komisyoner Lapolis i ganny dir ou annan zis 6 mwan ankor dan lofis, savedir ou pe ganny pouse letan si i arive ki sa lot i vini. Letan ou bann civil servants pe ganny menase dan zot pozisyon. Letan i kontinyen annan tou sa bann diferan keksoz, sa i apel nou pe retourn an aryer. Alors, kestyon ki sak Seselwa i bezwen poze, eski kot nou ete ozordi, nou anvi retourn an aryer? Kot pour ou ganny en lakaz, i pou depann lo ou afilyasyon politik. Kot pour ou ganny en bout later, i pou depann lo ou afilyasyon politik. Kot pour ou zanfan ganny en scholarship, kot pour ou ganny swen medikal, i pou depann lo ou afilyasyon politik. Mon krwar ki pou dir lepep Seselwa pe dir non anver sa bann keksoz. Letan nou'n konn tou zistwar, nou'n tande zistwar ki mannyer in pase an piblik. Alors pour mwan, mon krwar ki pou dir lepep Seselwa, dan tou son lasazes, pa anvi retourn an aryer. Nou anvi kontinyen bouz devan dan semen progre, pour nou gard sa stabilite. E mon krwar ki pou dir sel ladministrasyon ki'n montre nou sa direksyon, se ladministrasyon LDS. E se pour sa rezon ki mwan, mon pe retourn devan lepep Seselwa ozordi, pour mwan donn sa bann lenerzi ki mon santi mon ankor annan, pour mwan kontinyen deservi mon pep avek tou drwatir, koup koripsyon, koup lapreferans, koup tou bann keksoz negativ. Mon anvi ki ou ki ozordi ou pa ankor konvenki pour ou vot pour mwan, mon anvi ki malgre sa ou asire ki pou dir anba en ladministrasyon dirize par Ramkalawan, menm si ou pa vot pour mwan, ou zanfan pou ganny menm privilez. E ki ou zanfan pou kapab vin sa ki i anvi vini. E se la kot, ankor enn fwa, tou dimoun in war, letan keksoz in amelyore, Nou'n debout retourn kot sa pep pour nou donn zot logmantasyon lapey, 17%. Nou'n debout regard tou bann dimoun ki dan bezwen pour mwan fer logmantasyon lo tou bann allowance ki bann dimoun ki annan dezabilite, bann zanfan adopte. Ozordi, pour premye fwa, nou pe ed sa fanmir ki adopte zot direkteman, 25 000 roupi pour etabli e apre sa, ganny en allowance ki fer sans. Bann zanfan Pralen, letan zot vin etidye Mahé, nou'n ogmant sa allowance ki zot gannyen, Pralen ek La Digue, byensir, pour nou regarde ki mannyer nou kapab fer bann zanfan dan lekol, ki napa en zanfan Seselwa ozordi ki dan bomaten, avan ki i rantre dan laklas, son pti lestoman napa nanryen lo la pour li dormi, pour li, akoz i feb. Non, menm manze, nou bann zanfan ozordi zot gannyen. Alors, tousala se bann lendikasyon ki pou dir, anba mon ladministrasyon, nou'n regard toultan lepep Seselwa. Nou'n vreman met dimoun o sant devlopman. Nou pa'n zis met en group dimoun, me nou'n met tou dimoun. E annou regarde konbyen dimoun ozordi ki'n nobou ganny en pti bout later obor zot paran pour zot kapab konstri zot lakaz. Distribisyon lakaz ozordi i pa baze lo lekel ou, me i baze lo ou kontribisyon. Bokou fwa, in annan lesey pour gaspiy letan Konsey Minis, denigre bann profesyonnel e teknisyen Seselwa an direk lo televizyon e YouTube dan Lasanble. Me LDS konman en gouvernman serye, in touzour kit latet anler e touzour travay pour fer lavi sa pep pli eze. Premyerman, parti ki vin o pouvwar, i pou'n bezwen prezant avek lepep Seselwa en manifesto. En manifesto ki detay son progranm politik ki anvi met an aplikasyon pour sa 5 an ki devan nou. Me sertennman i bezwen sipor en mazorite dan Lasanble Nasyonal, akoz bokou sa bann progranm pou bezwen ganny enplimante atraver bann lalwa, bann policies, me pli enportan, bann regilasyon. E si ou napa en mazorite, sa lopozisyon i kapab blok depi komansman ou kabinet ki ou le apwente, zot kapab bloke. Zot kapab blok ou bidze e zot kapab quash en kantite ou bann SI e pa aprouv ou lalwa. E sa i pa bon pour popilasyon, parski gouvernman toultan i pe avans bann keksoz ki dan benefis lepep Seselwa, partikilyerman bann travayer e tou bann kous sosyete, depi zanfan ziska adilt, e nou bezwen alor en group dimoun ki pou donn Prezidan sa sipor. E avek lopozisyon aktyel, nou'n war pour dir nou pa kapab fer zot konfyans dan sa demars. Zot in opoz laplipar keksoz ki gouvernman in met delavan, zot pa'n pran en lapros konstriktiv. Lakantite fwa ki zot in walk out, par egzanp, ki souliny zot fason travay, plis ki 25 fwa depi Oktob 2020. Zot ti vot kont bidze pei an Novanm 2021. E alor, nou pa kapab fer zot konfyans pour dir si zot ganny mazorite, zot pou permet ladministrasyon Prezidan Ramkalawan fonksyonn dan en fason ki merite, malgre avek manda lavwa lepep Seselwa. Letan mon regard travay lopozisyon dan sa dernyen 5 an, mon sagren. I anmenn mwan latristes. Konnen akoz? Akoz mon vwar ki en lopozisyon ki zot pa pe met lentere Sesel e Seselwa an premye. Zot pe mazin zis politik partizan. Ki mannyer zot pou rod en fason pour zot ganny airtime, ouswa sa ki pou kriy pli for dan Lasanble Nasyonal. Parfwa, letan prozedlwa in ganny met devan zot, ranpli avek pozitivite ki pou anmenn benefis, ki swa pour biznes, ouswa pour Sesel an zeneral, zot in prefere pour pa vote. Bidze ki ganny met devan zot pour anmenn rezilta pour nou pei, zot in prefere pour pa vote. E alor pour mwan la, zot pa'n ed nou konman en pep. Zot pa'n fer zot travay parey zot ti merite. Zot pa'n siport nou pei. Pour mwan sa i fer mwan sagren. Mon vreman sagren. E i enposib pour nou kontinyen avek en lopozisyon parey. I enposib pour nou kapab kontinyen travay dan en lanvironnman parey. Pe enport ki lazanda politik ou annan, letan en prozedlwa i vin devan ou ki pou benefisye Seselwa, ou devret annan sa kouraz pour vote pour dir, mon pe met Sesel premye. Zot pa'n fer sa. Zot pa'n fer sa ditou. Me selman zot menm zot ki pou premye pour kritike. Zot pa pou vot lo en bidze, me selman zot pou demann kestyon, ouswa zot pa pou soumet kestyon, me selman letan ou vin devan Lasanble Nasyonal, zot ki pou fer krwar pour dir zot ki pou demann ou kestyon. Zot fer krwar pour dir zot pe fer zot travay. Me pa li leka. E fodre pa ki lepep Seselwa i tonm dan sa pyez. Fodre pa ki nou les nou annan en Lasanble ki ganny dirize par US. Akoz zot pou fer nou pep soufer. Alor, lepep Seselwa, fer konfyans en Lasanble LDS, fer konfyans Prezidan Wavel Ramkalawan pour ki nou kapab kontinyen sa travay dan sa prosen 5 an. Napa en lot swa. Nou, nou ti dan lopozisyon dan sizyenm Lasanble. Nou, nou ti pran en lapros plito konstriktiv pour pei. Kot ti byen, nou ti dir byen, kot ti mal, nou pa ti senpleman dir mal, me nou ti donn bann legzanp ki mannyer pour anbelir. E nou ti vwar, par egzanp, Prezidan Ramkalawan, sa letan ki ti dirizan lopozisyon, souvan, he was the savior of the day. Kot menm ler ti annan bann manm lopozisyon ki ti vreman negativ dan nou fason, me li toultan i ti vini dernyen avek en lavwa kalm pour donn en solisyon dan tou sa brouyar ki ti annan. Me nou pa'n vwar sa avek lopozisyon. Nou'n vwar zot, parey mon'n dir, zot in opoz preski tou keksoz, zot in plito fer bann propozisyon ki popilis, ki zot pa kapab eksplike ki mannyer nou pou kapab finans sa bann propozisyon ki zot pe dir. Zot in vot kont bidze, zot in plito walk out, e zot in fer kantite bann latak personnel, partikilyerman lo bann profesyonnel Seselwa ki dan servis piblik. E sa pour en pti pei, i pa bon pour annan en kalite lopozisyon koumsa. Pou annan bokou ki pe vin pour zot prop lanbisyon personnel e ki pou koz zis lo problenm e non pa propoz solisyon pour fer Sesel vin pli meyer. Me eski se sa ki Sesel i bezwen ozordi? Nou pa kapab retourn an aryer. Nou pa kapab les dimoun vin pran revanz. Nou pa kapab les dimoun vin reganny sa ki zot, zot krwar zot in perdi. E zis met keksoz dan zot pos, met keksoz pour zot plezir e pour zot prop epanouisman. A tou moman, se lepep Seselwa ki bezwen epanouir, larzan ki rantre dan kof gouvernman, i bezwen ganny depanse pour lepep Seselwa a tou moman. San dout, i annan en sel parti dan sa eleksyon ki kapab kit Sesel lo sa bon semen progre. E sa, se pa lot ki LDS anba direksyon Wavel Ramkalawan e Ahmed Afif. Depi ki sa gouvernman LDS in vin o pouvwar, mon war en kantite keksoz pozitiv in arive dan pei. En kantite progre, e pour sa rezon ki mon krwar pour dir nou pa devret retourn an aryer e ki nou bezwen donn LDS sa sans pour kontinyen fer sa bann keksoz pozitiv pour nou pei, pour anmenn nou pei ankor pli lwen ankor. Mon ti ava ankouraz tou dimoun pour vot pour Wavel, akoz i en dimoun ki, malgre in ganny elekte konman prezidan, i pa'n les sa mont dan son latet, mon war li pa'n sanz son fason, sa dimoun ki i ete, e ki'n toultan reste li en dimoun senp, en dimoun ki down to earth, en dimoun ki regard lezot, en dimoun ki annan konpasyon pour lezot, en dimoun ki la, ki pare pour avek son pep, dan bann letan maler, dan bann letan lazwa, in touzour la, i touzour pare pour avek son bann dimoun. Ou konman sa voter, pa les ou ganny anbete avek bann fo profet ki toulezour pe fer bann fo promes, propagann popilis, zis pour kapab ganny ou vot. Demann ou lekor, eski vreman sa lopozisyon ki deor i annan en plan pour ou? Bokou zot i ankor lo training wheel, e bokou zot pa konnen ki savedir annan responsabilite konman en dirizan. Pa akoz ki zot konn koze, ki vedir zot kapab fer. Vre opsyon pour Sesel se kontinite. Vre opsyon pour Sesel se kontinyen sa bon travay ki LDS in fer sa dernyen 5 an. Vre opsyon pour Sesel se pa vir an aryer e fer pei regrese. Malgre bokou tapaz, malgre bokou kritik, malgre bokou mansonz, rimer, fo lenformasyon e kalomni lo karakter Wavel Ramkalawan par sa pti minorite dan lopozisyon, sa dernyen 5 an, son repitasyon konman en dirizan determinen e en vizyoner pour en meyer Sesel, in enn ki'n ganny rekonnet pa zis Sesel, me aletranze. Nou pa kapab koz lo 5 an, nou bezwen koz lo 3 an, parski 2 an nou pa'n kapab fer nanryen. Definitivman, keksoz ki'n ganny fer pandan sa pti git letan, konpare tou sa lannen, pour mwan i remarkab. Ou konnen, ou get sa lasose ki'n ganny build Praslin, avan ti en latet fermal avek kliyan pe trenn valiz depi sepa kote pour li ariv lo por. Konmela, tou keksoz i flow pli byen. Kantite keksoz. Praslin, ou konnen, nou tou nou konnen, fer nouvo kordgard, ki bokou pou ede fasilit konbat krim e met plis lape dan lo zil. Kantite keksoz. I annan kantite keksoz pour fer. E pa tou keksoz ou kapab fer dan 2 an. Non, mwan mon krwar i enportan pour sa travay ki sa gouvernman in fer, parey mon dir. I pa en travay 5 an, i en travay 3 an, akoz 2 an napa nanryen ou kapab fer. Ou konpran? Dan 2 an COVID, mon believe pour dir, pour sa pti git letan, keksoz ki'n ganny fer, definitivman, si ti annan plis letan, si ou ti donn li 43 an, be ki ti pou arive, ou konpran? So, en kantite keksoz, i annan plan pour fer, e sa ki mon kontan, bokou keksoz ki dir pou ganny fer, i ganny fer, ou konpran? So, definitivman, mon ti a kontan war keksoz amelyore, kontinyen ganny fer, wi. Tenm ki nou pe swazir pour sa kanpanny e pour sa prosen 5 an, se fer Sesel pli for, pli zoli. E atraver sa, nou pe dir, annou annan en kontinyasyon lo sa travay ki nou'n fini konmanse. Nou'n deza pe fer Sesel stab, mars lo semen progre. Be annou regarde ki mannyer dan tou bann diferan eleman, nou kapab ranforsi sa ki ozordi nou'n reisi fer. Alors, dan civil service, nou'n fer bokou travay, be annou fer civil service vin pli for, vin pli efektiv, delivre pli byen. Lo kote bann lezot eleman, lo nou kote lenfrastriktir, lo kote ledikasyon, annou regarde ki mannyer, par egzanp, nou pou donn sa zenn pli bon ledikasyon e ki letan li enterese pour li met tou sa zefor, i pou sorti avek pli bon rezilta, alor i pou vin pli for, e letan i pou vin pli for, i pou kapab akonpli son rev. Alors, tousala i ava fer ki Sesel i vin pli zoli, akoz nou Seselwa, nou ava pe pran full kontrol lo nou pei e lo ki direksyon ki nou ale. Alor, dan nou manifesto, nou pou regarde ki mannyer nou kapab ranforsi, me lo lot kote, delivre lo en lot nivo, parski pandan sa prosen 5 an, mwan mon anvi ki Sesel, zisteman, i mont plizyer pa, nou mentenir sa ki nou'n reisi achieve, me lo lot kote, nou kree sa Sesel modern. E deza la partou nou pe war bokou keksoz ki pe arive. Ozordi menm dan lavil, letan ou pe regard sekter prive, e osi gouvernman, ki mannyer, par egzanp, lo kote lenfrastriktir. Nou annan nou proze kot la Providence, kot obor lotel L'Escale, kot nou war en masiv konstriksyon. Me sa se lenvestisman sekter prive. Nou war anvil kot ansyen Pirates Arms pe ganny konstri. Nou war Ocean Gate, Kingsgate House ki pe ganny rekonstri. Lari Royal, nou trouv nouvo batiman ki pe monte. So, dan lavil li menm li, nou war SRC, nou war son batiman tou pe monte. Dan lavil li menm li, nou trouv en sans modernite. E waterfront ki byento la pou konmanse. ankor enn fwa, nou trouv deza la i annan en nouvo lavi ki nou kapital li menm li, i ape gannyen. E sa, i both lo kote sekter prive e osi lo gouvernman, ki montre ki pou dir i annan konfyans dan sa lekonomi Sesel ozordi. Si nou regard sa prosen 5 an ki pe vini, e si nou al lo baz ki nou lendistri prensipal, ki tourizm ek lapes, i kontinyen annan bann fakter favorab, ki mon le dir par bann fakter favorab, par egzanp, dan lendistri touris, Lerop i reste stab, pri delwil i reste stab, lo kote lapes, par egzanp, nou kontinyen annan pwason dan nou delo, akoz bann sanzman klimatik ki afekte tousala, nou kontinyen annan sa abilite pour sirvey nou bann lespas maritim sirtou. Mon krwar pour dir Sesel pou reste lo en semen progre e lagrandisman. Akoz nou tourizm pe agrandi kontinyelman. E sa lannen, ziska sa dernyen semenn, nou'n agrandi par apepre 10% an term larive touris ki'n vin Sesel. An term deviz ki pe antre, in grosi par plis ki 13%. Nou vwar sa atraver stabilite dan nou to lesanz. E laplipar bann lotel ozordi pou dir avek ou ki zot satisfe avek lakantite touris ki zot pe gannyen. E si nou kontinyen dan sa direksyon, nou pa zanmen konnen ki pou arive Lerop, ki de tyer nou bann touris i sorti laba. Si lager i kontinyen oubyen i vin pli, i agrave, tousala i kapab sanze. Si an Mwayen Oryan i redevlop en lot sitiasyon tansyon oubyen lager, e bato pa kapab pas dan sa rezyon, nou bann touris sorti Mwayen Oryan i redwir, sa osi pou afekte nou. Me mon pe al lo baz ki sa bann keksoz i stabilize. Mon war ki nou lekonomi pou kontinyen grandi. Mon war ki pou annan plis taks ki pou ganny kolekte avek sa lendistri, pou annan plis dimoun ki pou anploye dan sa lendistri, mon war plis valer azoute dan pei, tou dimoun pou benefisye. Mon mesaz ki mon annan pour Prezidan Ramkalawan, se in fer en travay formidab pandan sa 5 an, e mon pou kontinyen deryer li pour donn li en lot 5 an, pour li kontinyen anmenn sa pei dan prosperite e stabilite. Mesaz ki mon annan pour Prezidan, mon anvi dir ou kontinyen sa batay ki ou'n konmanse. I pa en batay ki'n fasil, mon'n asize toultan mon'n reflesi, mon'n remarke ki mannyer ou'n antre ladan, ou'n parey David, ler David ti bezwen al fer fas avek Goliath, mon demann ou ki ou ava kontinyen, ki Bondye a kontinyen donn ou lafors, sa kouraz, pour ou kapab still fer fas avek lezot Goliath ki kapab dan ou semen. Mon apel Frederick Happy, mon reste Cascade. Mon kontan Prezidan i travay dir byen pour tou dimoun. I mazin pozitiv e i travay dir dan Sesel. Vot pour Prezidan Ramkalawan, kit li lanmenm, no turning back, LDS Sesel. Mwan, mon swet li tou de bon pour sa travay. Mon konnen i pa en travay fasil, me selman mon garanti li pour dir letan mwan personnelman, depi dan mon distrik ek bann lezot distrik ki mon'n pase, mon santi pour dir bann Seselwa ki travay, bann Seselwa ki responsab, zot konpran ki i pe fer, zot annan pasyans avek sa ki i pe fer, e ki zot mazinen kantite dan zot lapriyer, e ki zot determinen pour vwar vre sanzman arive dan nou pei, e zot pasyante pour dir sa bann sanzman pa pou ariv di zour a lannmen. Me i en kestyon lonterm, me selman tan ki nou annan en dimoun ki konnen ki i pe fer, e ki pare pour fer tou bann Seselwa ki anvi partisipe, ganny loportinite partisipe, mon krwar pour dir son viktwar i asire le 27 Septanm. Nou dan LDS la, nou pa'n vot pour faver, nou'n vot pour sanzman. Tou sa bann dimoun ki pe dir pa bon la, zot pa ti vot pour sanzman, zot ti vot pour faver, zot. No turning back, kit li lanmenm, sel dirizan Sesel, se Father John Wavel Ramkalawan. Mon respe lopinyon tou dimoun, mwan. Me selman mwan, mon lopinyon, e mwan, mon vwar pour dir, definitivman, sa bann kandida ki la deor la, mon napa konfyans ek personn, sa bann lezot dimoun. Sorry, mwan konman en biznesmenn, promes i bokou, politik sa, tou dimoun i vin fer promes, tou dimoun i fer promes. Menm petet sa gouvernman in fer promes avan, me promes wi, Me pa tou promes ou kapab delivre dan 2 an. Ou konpran? E nou'n war politik avan Sesel. Avan politik la, tou promes, sa bann dimoun ki la ou demann lekor, ki sertifika i annan pour kapab, oubyen ki zot pa'n dan politik, i annan fek vini, ki mannyer ou kapab run en pei? I annan bokou, trwa kar deor joke, e trwa kar, e sa ki reste mon pa trust zot ditou. Mon sorry pour dir, mon pa believe ki annan en lot gouvernman la ater, avek sa lekip, ek sa bann kalite dimoun ki la, ki annan plis bagaz pour le moman. Akoz malerezman napa lot swa. Konpare ek sa ki la, there is no other choice. Pou kit li lanmenm, lanmenm nou pou kit lanmenm. LDS. Nou kit li lanmenm. Wouhou! Isi, Bradley, nou pe dir kit li lanmenm, no turning back.